crown is heavier than it seems. Manglan ni aibu haudoklaro, taibang natte konsinbiro, yenglamlabadi karigumba, khangkhigani nahakso, aina kayam nungsiba, aina kayam ngausaba. Ninpun saba thamoida kaba manilna, hakchangso asonba oihan, kumleina kum pahonli. Chanki siza ajanbi khoino senu putuna magi kolup chanki. Ningthem ibungo mahakti angak bawa khalam hangna mama siza kolup talib lere. Thongjaw chitna londuna ngasi so amuk lawni. Imasi asuk hongna daba thabak ama aingonda insin bigano. Ichem sigi izat ki wapu sinduna ningthem aibu sizin bigano. Hek pokmina ba yambung ibungo aduda pap langsin hanbiraga imasigi apen basi karino puksel kupkanu ningthem pharabasu phatrabasu nupini mahak marai bakna tamdaduna sanahal loyumba maga punsi leipul semgani haiba wasak ado kaikhrabasu apam nungsigi khudol oina tamlamba nayabungi I asibo nahak loksin bangamloi hairibra mairaba saubana tawfum khangda Mama Sizana magi aningba ado lauksin mangamdrabada hairei. Madubani pap hairibase. Ima sigi thausin asibo leichil phidop haidoktuna yambung mana yenglamlabadi. Yambunggi thamoi kayamu kairamgani haiba imana karigi khangdabano. Yambung magi ide aigi su imaki icha oigani. Adubu ichem sigi thamoina khoidazaba kanagi khudolbo miyam fongna utpangamda. Atonbo oiduna thambasi Ningol pukning pelam gadra haibadu madi imasina khanthabidre. Masida apen penda amuk thibagi darkar adu leite ningthem. Masidi aigi tawpham thokpani. Nachemgi phibam khanglakpada. Kanglai miyamna mabu tathi ngangadaba. Adudagi kanduna aihakna luhongba asibu sinkhibani. Masina penpham thokpani. Aina tawba pumnama konung amadi aigi sagaibu kanbani. Siza amada luptuna leiba isa ningthem ibungona. Konungi wabu karigi khangani. Mamagi maraido mairaba tafam khangda yingi. Magta singna magi mama ibi masi ngawri khalakle. Haina mama sizana makhatai. Angang asin hakini. Masi khaktani mipum khuding angna haina hangadaba. Pharabasu phatrabasu ningthem sagaygi ini. Nayambung adugi mitamni. Masibu aina thawoidana luang ningol adubo lapna thamduna. Mama mapa mathong khangdaba angang ama ohengadaba natti aina lawkhiba warep khudingmak konungini nahakna ningthem oirabasu aise nangbu hek pokliba namani matang asida khanaba ngasina aroiba oisi masiga loina luang ningolgi paw asi tarabanina nahaki leima kanaga pulloi lai ningkhigani haiba warep adusu honghallagadabani nahaki leima singbo ahing seba kauduna Ningthem nagun chap chaba ado uttuna sagai asibu chawkhathallo khangba yaba khangle mamani haibagi maming asina mairaba mabu otpasi ma apenbu oiragle machem adubu nungsidaba natte wajaba aduna machemna chaklamgadaba maichak ado khangmani phanamak oiduna so machem amati mayambung anigi saktam oigadaba nungsi khodol adubu mahakna munba pamde Masimagna ningthem sauna hairami. Nahag aigi apokpini. Adubo aisu ningthemni. Aina hairi imasi aihang ngamloi. Angang asina taibang phaurakpa matamda aina mabu yokani. Awat pakari lehelloi. Nupa oina poklabadi icha adubo wangol ningthaw ohengani. Adubo asuk hangoiraba papki masak oiba thabak asidi ai tawba ngamloi. Sana konung ninduna kanglei pumnamak tanaba aina achum haigani. Yambunggi ide yambunggi oina taibang asina khangpham thoi ai yaba ngamloi aina ngamloi hairabadi ngamlaroidabani masida yalakpa thawai amata aina lemna tharoi asi haiduna ningthem chatkinaba mai leiki khongkap ani thangmaga mama siza phuk hagotuna leplaga itap tapna hairei nahak yadaba ngamloi ngasi aigi chimbaldagi tholakadoriba wari simbul kaya se tarabadi nahak yadaba ngamloi ningthem
ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯣꯟꯅꯩ, ꯈꯔꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯅꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯪꯂꯩꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯤꯜꯕꯦꯜ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯑꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯀꯣꯂꯨꯞꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ, ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯦꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯍꯔ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ? ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯁꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯟꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯅꯤ." ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ, "ꯊꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯈꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ." ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜꯁꯤꯟꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯜ ꯑꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ." ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯒꯗꯕ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ? ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯁꯦꯅꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯦꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥ꯫ ꯉꯁꯤꯒ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯨꯁꯤ, ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯖ ꯀꯣꯂꯨꯞꯇ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯕ ꯋꯥꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯣꯂꯨꯞ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯔꯦ꯫ "ꯏꯆꯦꯝ ꯁꯤꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫
Lakhipur lamsang lakpagi dihi ase chok thaman mana tanna lakpa ngamkhidabagi ichemna aibu ngakpiyo. Ungduna phamlamba nungsisu sanaibe ma ubada maithong mangal nairaktuna ingna kausinbi. Sanaibe ma inaw laklidana law isigi nakta phamsi. Hangoi badi hangoi zai adubu kirup yenglamlaga changsinduna phammi. Nungsisu adu mangai achumba adudi lotsindaba yadabana lotsinlabaso nipimcha asina kairamgadaba thamoi khallubada mahakni hina wazare adubu tapna hairei. Nahakpu konungi punsi asibu hainaribra ningthemda pubiyu haiduna Kangla sahargi arapada leiba mafamsingda khara su koitho'u. Sanai bungogi thawyamni tanja chabada chathoksage. Nungsi ngahak tumin leiramlaga ibema sanabu yenglei. Wakhal yamna khanjillabra inawgi mai thongna aduk urum langlibadi. Lambigi awabana oiramgani chebema thoidokpa henba wakhal leizade. Phana hairabaso napimcha asi nungaidre khanduna nungsi sanaibe magi khodang tapna pairaktuna hai. Siza karigumba kandalai haidokpa ngamdaba tamthokpa yadaba wari kaya pareng lengduna lei. Adubu haidokpa yadaba tamthokpa ngamdaba wahai kayana punduna leirabaso aini ining tamna chingnaba leitana haigedaba wari kari ama natte. Madudi nahakpu ningthemna yamna nungsi mabu piklingaidagi khanglakpa thawai ama oina aina hairibasi thazau. Saukraba malem taibangda nang khaktamag oiramgani ningthem mana nungsizaba. Nungsigi wafamduda sanaibe manhokpa tamang noi adubu bhab amada chatkiduna yaningdana khumlei. Nanawda adumna takpiduna ayakna maram oiraga nupi singi thamoibu thugaire khalliba aigi awabasida saruk hapchinbiganu. Mahakti leibak ningthawni kanglei pumnamakki mapuni aina arikpi oiduna ningthem mabu aigini kansilubagi itikna chade. Adumna takpiganu isibema ningthemna pumnamakpu nungsiramgani. Nungsi makha tarudre wa ngangning ngangthokpa ngamdraba chimbal ado chiksinaduna khangi. Adubu nungsina masimadi khanghaure madudi sanaibe mahaibi asina thamoida chaklubaso luwang ningol mabudi ayekpa thamde haiba. Mitamliba angang amadi nungsi mahakpu ibema sanagi akhaba mityengna yengloi khanglabada ahanba oina luwang ningol apenba minok nokcherei. Karamna chanakibano khangde numit asidagi hauna luwang ningol sanaibi mabu pokminnaba manawmakni khanki. Siza kolup yorakpado ibema sanadi wakhalna langoi chansilli. Magi thamoina karikino khangdaba ihul amana laimarembi gi paw asida kalakpa amadi ka hina pindaba adu poklude. Maramdi ikhang khangdana mapuroibagi atopa nupina phibam aduda leire hairabaso sanaibe magi thamoida chaina iphaw phawdabagum angang aduna taibang phawrakchi phawba toina chatuna nungsigi seba tauragi haibagi ware phawba lauzaki. Siza kolup yorakle ngasi su ningthem laklambagi mami udrabada mipaiba mihul amalak tawfam khangda changsillaga thoknong mayada thariba phampham aduda phammi. Magi tung inbi oiraba senuna changsillaktuna hairei. Matamsi ayokre kangthol kaduna potharoro sanaibe mo ona tainana khumlei.
नुमित humni asi aibu kari suning sindraba haibadora phana ajinba leirabasu thawgal ama thaduna wahai ama haibada jingnaba asi koklagani ichim leimaki naktaso changdi haiba mayek single adu oirabadi asuk yamba pungja asibo idom ithanta thambiduna ningthemni inakta laktribasibo kari kini khanbage senu lembi sungaklabani siza magi wajabana thagul kaya tharaktuna siza aduna mapangkana yauda lenba konungi punsi marel adu uba pamdi haina ningthem ya thangna senu mabu konung ashida thamlibani adu wajakiba ya thang aduda mahak sukhalui ningthemna magi mataroi asibo kaya ki matik nungsiba haiduna adubu ona tainabada nongmata sunattana numit humni nupi adugi mangda sak utladrabada mahak sumi paiba poglai tanja aduda thawgal nupi ama changsilaklaga pham semjilli usan maira marakta nungsiraba manam ama langsinduna leinam manba thamoi yona chusinba manam ama thokhanli mathaudu loiramada thawgal nupi ama changsilaktuna hairare pham semba loiseri pathabiro ibema asi haiduna senuda thoklasi haibagum yenglai senu su ibema aduda nungaitana yenglamlaga thokre thoknau makhong aduda phana kuina phamlamlaga ibema sana changsilai ujan meira adudagi thorakliba nungsiraba manam adugi mairida ngaihak yenglamlaga potharage khanna kangthol kagi hotnabani adubu mon adugi nakchep oirab leiramliba chi adu ubada sanai bema praprup changsinduna taphai karishu iramde adubu ihang hanglaba chemai aduda ningthe mayek ni takpa ningthogi mayek ahum khak namlammi kana magi matik oidaba mayek ni ningthem khaktagi mayek ni haiba khanglabada sanai bema chi adugi maning mama kai phak phak tuni yengi adubu wahai mayek ama phawba iramdrabada chemai adu hanagum mon makhada namsilamlaga prap chenthoragli ibema thawgalna chena thingsilamba thongado hangdoklaga chenthokkiba adu obada senu lembi lauduna tanarai leptana chelakpagi khongjilda ningthem kolup yoragle samlang sambul ikom kom karishu idaba chemayama thamlamlibado karigino inakta laktribado karigino hanglage khanna ningthem kolup yorakpani senu lembi mahakso yamna thuna chensilaklaga sanai bemagi nakta lepi mapung phadraba sorna thabet honduna mikup khra leplamlaga sormana ingtharaba kan ahanba thongzau induna hanglaga ani shuba thongzau kansingi hek tawbaga yaiphabana changsinduna thatlare mataw aduda sanai bema karino khanna yenglakpani adubu ure yaiphabagi nakan oirap lepliba apambi ahal mamtagi achanbi thawgal nupi ado sanai bema gyan mangi asuk thenglaba matam asida apambi ahalgi thawgal loina na leima kana changdaba ningtheng kolup asidabo sanai bema gi miting aduna yaiphabu amuk tang yenglamlaga taha amuksu changi honi adubu yaiphabu makhut na mating thora thongzil adubu thatlaga nolukna tapna hairai changbi khino apambi sija ningthem gi ahing seba gi damak apambi ahal lengsinkhre moirang ningol ahinbi mikup ta koksawbi kakhi madom pukning da wan thaba aduna mikup adugi potlom puba ngamda sanai be magi haksang ado tu tharakadabagi maning halakle senu lembi chensinduna mata sizabu ngai makhoigi matau uraga mamtagi thogal aduna tumin lenaduna nokhi